Osta, osa. Usa, ne osa. Usa, sa. Števko, zdaj pa tu primeš na te stečišča. Jaz nimam pojma. Tu primi, no. Daj, Ana, pokažemo. Tak, pa okrog, a vidiš? Pa jaz znam ven, ne? Pol pa tu primeš, pa greš okrog tak, ne? Pazi, zdaj. Tak, pa dol, pa kontra gor z rokico. Tak, ja, pa odpri prste. Obrni se naprej, lepo rokice daj takole. Takole lepo skrisi, pokrisi oči, ne? Nagni se naprej, Pa ne ne? ful. Po pa vsi eno udari, ne? Mi pa delamo bzz bolj, ne? Ona pa mora ugotoviti, kdo je. Pazi. Okej. Daj. Ti! Še enkrat, Pa daj bolj pazi. močno. Pazi.